Сонымен Қазақстандағы балықтардың жиналысы қалай болар еді? Біздің фантазиямызда. Тамашалайық. Каспиго, каспи, мунай, мунай. Каспиго, каспи, баршлы, мунай, барлы, көрінді, көрінді. Асон, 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 жетте сұғыр басу. Қашын деп қол? Аралдан барды. А, дұрыс, дұрыс, аралда сұр жоқты, жетті, жетті. Мынау үшін дұрыс? Е, мынау. Қашаптансың? Шымкенттенмін ба, шымкенттенмін? Жолда, жаңа. Шуға соқ бүткен бұл? Ааа, түнді! Ө, мұнда! Нағын әріп демейтін бұл? Ей, бұл үндеме, бұл кепкен балық қой, кепкен жек, қан жоғын? Жіптен әді әмі. Ренжімендер мәжі, жиналыстарын кішкенен ұзатырам, мен әжет қанаға ауырып бесе болып. Тұрам емесін? Әжет қанаға ауырып бесе. Ааа, үлкенде әріп ба? Е, мысал шық берсеш. Е, ана не істеп жүр ана? Ол өзек балық па, өзбек балық. Ол не істеп жүр? Өлсек. А, ана, бізге жаңадан аквариум салды деген осы ма? Е. А.